Audio Jungle. Hello guys, welcome back to my another video. Tunia video hin sem diu chu ahile, imadang hipon. Tulai tah hi GB WhatsApp hihen, FM WhatsApp hile, chu chu kiban tan na. Tua hi normal pa imang soh kei tauvin. FM ho, GB ho iman lai uva chun status ho hi akisave ding vang beisah khen kisave thei na. Tua normal pa hi aha jap in, hichea chu ahelou ho dinga na, abol theilou ho dinga chu ahin sem diu ahin, WhatsApp a status ho na, kisave dan ho chu ahin bol diu ahin, tua hi hung pat diu tai. Amasapen a hi, hiche status saver kiti, tua kan tahdoh pen hi na, hiche hi, i kidownload masa diu. Download jou teng le, WhatsApp a status ho na, chu chu video hihen, chu photo chu kisave thei ding hita na. Hiche apps link hi description a kahin koi ding ahin, description a chun ina lut uvin lang, ana kidownload u le chun na. Status saver apps hi i kidownload jou teng le install ibol diu, install bol jou teng le ilut diu na. Ilut jou teng le, language hung hin tin, chu chu English a hi tick diu. Okay, meh ding. Aban le grant permission hi na meh kit ding. Chu anoi pen a hi use this folder tin hiche chu na meh ding. Mi allow na meh ding. Okay. Tua hi status ho na. Kimu dan den video ho jong. Tua hi WhatsApp a lut lut tin. Video hihen, lim hijong le na, hitia hi, na vet lhung kei kei ji diu na, hiche na vet lhung lou le, ikhat status saver a chu ana lut lou ding, ana kidownload lou ding ahi na. Hiche jeh a chu hiche hi achunga hi na, hiche achepa hi na vet lhung kei ji diu, na vet lhung kei jou le, achu status saver apps a chu na lut diu na, chua pat a chu, chua chu hung ding ahi ta na, chua pat a chu na kisave le, na gallery a chu hung ding ahi ta na, hiche a chu vet lhung kei kei ji ngai na. Na vet lhung jou teng le, status saver a chun ga lut tin na. Tua i vet lou chu video ahin. Tin na. Ngai to. Len chu hei, na mi hei na ki thung e. Anoi a hi download na hi meh diu. Okay. Save ti ta na. Save u teng le. Gallery a hung lut diu ta ta hi. Ei photo na. Hiche na, kisave dan ta na. Len chu. Hiche chu ahi. Hichan chu ahi, ka video apat a kona achaina chan hin ve jouse chunga kipa thu kahin sei e.